AAAAAA Papia Un crocecone Mamma di piadina Oddio no Madonna che brutta cosa No io sono traumatizzato non voglio giocare più Però io ero un pirata quindi dovevo anche essere Ma che colpo Mi ero preparato a fare yar marina Yar Un sacco di cagate però poi ho visto lo squalo Mi è passata Allora Nuova sfida su gang beast per vedere chi è che riesce a vincere L'ultima volta c'è stato un pareggio tra me e Anna Quindi bisogna assolutamente trovare un vincitore Ci penso io mi sono allenato dai voglio vincere Allora io mi ricordo bisogna dare cazzotti duri Io ho anche l'uncino quindi do cazzotti più duri C'è il canto svanire qua No ho preso streccato Oddio Madonna spiadina scappa Oddio Oddio No madonna sta magna di brutto quello lì No guarda streccato se l'ha proprio preso Se lo sta portando Madonna mia strefa Ormai sei andato cioè non puoi resistere Un pugno No stre lasciati andare Anche la natura vuole la sua parte Ti sta anche dando le cose Strecato vai via Strecato malla Ti aiuti salvo No piadina ti giuro devi cadere tu prima di me Piadina piadina non ci provare Mi stava vedo mi ti toccano dei brutto Mi fatti avere fatti avere Allora io vorrei far notare che questi squali stanno avendo il momento della loro vita Guarda non ci sono felici Aiuto Ti salvo No no salvami allora salvami Staccamelo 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 Toglilelo Tiralo Oddio mi sto stancando tantissimo come è possibile Staccalo Non viene Non viene via Piedina staccatelo No Madonna Oh madonna mia Accappati alla barca Mi sto sentendo male non si stacca questo Mi hai detto fatti un po' sedere dai Fatti un po' sedere lasciati andare Mi sto lasciando andare Ma ti sta portando in mare o ti sta facendo Perché secondo me Cioè a te ti sta palesemente cercando di riproduzzi Ma pure a te d'amore Dai mi ha buttato in mare senza volermi mangiare A me ha vinto piadina A me mi sta facendo cose brutte Va bene allora è stato un inizio un pochino così così Secondo me Piadina vince non si può sentire veramente Giusto non vico mai Anche condizioni piuttosto pietose Adesso Anna non ha manco giocato Tranquillizziamoci Piadina si senteva ancora il rumore dello squalo che ti coddava Io veramente non so cosa dire Non si dice Non si dice Chiedo scusa Tanto lo capiscono solo i sardi probabilmente Quindi vabbè Ok dai Questa mi piace tantissimo Allora decido di sfogarmi contro strecato il panchettaro demoniaco No io scappo di brutto Non scappare perché ti giuro ti fondo Ok No sono svenuto Sono svenuto Pessalo pessalo Allora non sbagli a farsi come un infame Ok Ah ti tira i pugni Ti tira i pugni Pessalo di brutto Maledetto Dannato No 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 Figlia questo E quest'altro Dai Portalo quanto è combattivo Non l'avrei mai detto Giù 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 Ti stanno girando Ti stacco i capelli Ti faccio la ceretta in testa Non la so dare la testata Ok Cattivo Adesso voglio piadina Perché prima ha usato Ha usato sconfiggermi Facendomi Dandomi allo squalo Questa mappa è brutta Vieni qui Dai Capitano veramente Io sono da sua parte Aiuto To To Anna salvami qualcuno mi sa Basta Buttiamolo di giù Buttiamolo di giù da vivo Anna vai buttiamolo di sotto Lo faccio io Lo faccio io Dai vai Bra Oh perfetto Alla grande Pepe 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 Mi chiamavano capitano barbabomba Per un motivo Barbabomba famosissimo Capitano barbabomba Il miglior capitano Ogni volta che c'è il caricamento Su sto gioco Io divento di tutti i colori Dell'arcobaleno Una cosa veramente Io perdo la vista Bellissima Ma no Non tanto Un po' ti piace Occhio Occhio Equilibrio Equilibrio Serve equilibrio Occhio Ok c'è un altro container Troppo pesanti No cosa sto facendo No qua moriamo tutti Come dei creativi Ve lo dico io Ok strecato Vai che ci sei solo tu Eh vabbè Io sto leggendo No cala del container Strecca del container Di brutto Devi saltare Devi saltare No salto Salta Salto No Come ti Non mi tenere Non mi devi tenere No Ma lo vai a un posto Strecato si accolla Ti sei attaccato tu Strecato si accolla Anche nei giochi È incredibile Ti si attacca Ho sentito che ti accolli Io Io mi sono accollato Sei tu che tocchi Eh ti tieni Non lasci andare Ma allora io c'ho da ribellarmi Perché qua non ho vinto mai Non mi piace Infatti adesso per favore Manteniamo la calma Questa mappa mi piace Anche bella Bella azzurra Mi piace molto Vai lontano da me stavolta I due colori favoriti di Lion Vediamo se nei commenti Li indovinate quali sono nei video Dai Due sono eh Due due Lo sanno tutti Lo sanno tutti Il verde E l'azzurro Di brutto Bellissimi Allora voglio affrontare per prima Anna Per favore Ok sono pronta Sto dando testata al vetro Però scusate ma io sento Cioè ho abbassato il volume del gioco Ma nonostante ciò I gabbiani Ma guarda ti giuro I gabbiani Rompe le balle Ma proprio ben bene L'ho abbassato Dai vieni qui che sto scabbiando di brutto io Ok eccomi qui mia zia Vieni qui Vieni qua zio Zia Ti scabio Ma cosa vuoi Ma che stai dicendo Ma ti rovino Io scommetto sul pirata Sono pazzo Sono pazzo Sono pazzo di più io Aspetta che adesso Eccola qui E qua Ah E te le do Ti ho preso Ti ho preso Ti ho preso E no ti piacerebbe Dove sei Oh Che cosa ho preso Grazie E sei qui Il capitano No amici Ma mi è arrivato un gabbiano in testa Guardate ti hanno sparato Ma ce l'ho addosso il gabbiano Mi sa Mi è morto in testa Ma come ti è morto in testa Ottimo Bene Vabbè L'ho dall'ultimo sangue Vieni qua pizzone Strecato buttati subito di sotto Deve morire lui Sotto Allora strecato Devo stare 10 minuti a guardare Vai Guarda siete due schifezze Non ci posso credere Allora strecato Se io ti dico di fare una cosa Ok Vuoi andare fuori dall'avventura No Però io voglio vincere Almeno una partita Non la puoi vincere Sei strecato Ma ha vinto pure Piadina Ma l'ha vinta Piadina Sto fortissimo ragazzi Sì gli squali Perché gli squali Gli fa schifo Piadina Non lo vogliono Capito A te Ma che non mi voleva di brutto Che non mi voleva Attenti Io mi ricordo che cade tutto Per favore devo sfogarmi su strecato Allontanatevi Grazie Adesso ti sfondo di pugni Guarda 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 Cosa ti sto facendo Che cosa ti ha fatto Spero che ti abbiano investito Là sotto Guarda Ok parliamone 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 Che impotentissimo Sono una bella Piadina Ma non ti senti umiliato Che sbagli hai tirato Cioè voi vuoi il pisellino piccolo Quando fai così Non è vero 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 Può avere della dimensione L'importante è non vergognarsene Accettarsi per come si è Ne vado fiero ragazzi Sì c'è ta paura Questo è giusto Dove sono gli altri Oh canto lui Siamo qua dall'altra parte Dello sgonfiotto Ah Adesso ti sgonfio Bruttissimo No Io mi tengo a tutto No guarda Mi si è attaccata la crescita Ti sta tenendo Aspetta che Oh Ti sta impennando Oh Pilanciamo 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 Attenzione Attenzione Dobbiamo saltare per non cadere Saltare per non cadere Saltare per non cadere Strecato Ti sfondo di mazzate Se non ti svegli Porca miseria Sto saltando per non cadere Ma ti salto la mamma Per non cadere Ah Ciù Infame Non essere porca È colpa di strecato No Strecato Stupido tonto Ho preso strecato Ma perché mi tappo Vai Bullizza Oh malamente E buttalo di sotto Capitano Sto arrivo Sto arrivo Aiutate No chi mi sta tenendo Piadina Piadina non mi tenere Dai dai Per favore Tieni strecato Aspetta che lo prendo a pugni E così si viene No no Non riesco a prenderlo Ok Gli ho dato Gli ho dato un pugno in faccia Aspetta Mi sta tirando a so Mi sta tirando a so Non tenerli Che cadono adesso Piadina ti giuro se non la smetti Tenerti Ok Adesso Io non capo Non ci posso credere Adesso doi pugna ad Anna Aspetta Non ci provare proprio Hai capito Tò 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 No sono caduto io Sì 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 Mamma mia Sono proprio un ragno Mamma mia Sei un gatto Tipo Dove ho vincere io Stres Sei l'unico senza avere neanche una vittoria Io mi vergognerei Adesso mi impegno di brutto Io mi vergognerei perché non si può vedere uno così eh nel gruppo Vai cacciato se continui a fare così No io non me ne vado Rimando sempre con te Ok Ok questa è Ciao bello Come ti chiami Eh siamo chiusi in ascensore eh Eh però io ti scazzotto Ti do una taglia Si scazzotto indecentemente Vai giù Lasciami Lasciami Devo vendicarmi di brutto Ma gli altri due fanno schifo ma volete pissarvi E io sto provando a rafferendire Prendi questo Poi faccio Anna Anna Stai ferma Anna Ciao No Anna aspetta Anna Scappio Scappio tantissimo Aspetti Lasciare Io l'ho volesso aiutami Pissalo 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 Piedina Sì Di freddo No non riesco a buttarla di sotto Sta qua Sono attaccata Mi ha svenuto Mi ha svenuto Piedina aiutami Mi unisco di brutto Eccomi Grazie Sta cadendo Aspetta un po' Pisco Eccomi Sì Sono tornato No che cos'è sta groviglio Maledetti Piedina Tu lo sai perché c'ha le ali Per volare Vola Piedina No Vince Piedina No non mi dire Pareggio Pareggio Onesto Meno male perché vincere Piedina Io devo vincere Vediamo i punti Io non so più puntare la gente di sotto Io 3 Anna 1 Oggi stai succando Piedina 1 Strecato 0 Che schifo Strecato 0 Adesso arrivo a 2 Ok qui bisogna stare attenti Perché questa è infame Qua cadono i binari Rotai Vai Anna Devi essere vincente però Sì Non posso scoprire Vincente Ok ti stiamo strecando Lo pisco io No non posso Hai tentato di toccare me Ok Piedina è già caduto Ok allora Buttiamo strecato Subito In 2 ne prendo Aia che male Ok strecato Adesso prendo Anna Porca miseria La smetti di resistere No Anna buttiamolo di sotto Cosa hai ragione Ho preso quello sbagliato Eh non deve vincere questo qua Oh che groviglio passo No mi fate malissimo Pistalo forte Andiamo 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 Vai dagliele È squiscioso È squisciosissimo Mettila lì Fai schifo Brava Anna Io non favo schifo No No Vabbè però No sono vivo Sono vivo Non è vero Sono dietro Non ci posso credere Per un pelo Per un pelo Hai vinto di brutto Però amici Cioè Anna Io mi aspettavo una sfida meglio da te Cioè sto vincendo un sacco Lo so è che non riesco più a buttare giù la gente Non mi ricordo come si fa Eh tira su e butti giù Non lo so Ma è difficile Allora buttiamo giù streccato per primo No Adesso è qua da me Io te Aiutami Accaniamoci No piano Piano Qua non andiamo perché è pericolosissimo Piano Piano No no Qua è astro pericoloso Questi fanno gli infami Non andare Anna perché Ho un'idea Ho un'idea Attento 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 Arriba io Condolissimo Oh aspetta che sta accadendo No aspetta Pistiamogli la mano Dammi una mano Pisti Non si riesce Aspetta Non più una mano Non riesco a pistargli la mano Oh Anna Oh ti butto in sotto No Arrivo Piavina Aspetta però perché streccato fa l'infame Lì a peso potrebbe vincere Io te posso salire Sono l'idea Eh Dobbiamo rompere questo I cavi Dici È caduto da sotto Adesso che ho rotto il cavo Adesso Anche tu No adesso taglio l'altro cavo io Guarda come sono infame Guarda che vado con l'uncino Taglialo con l'uncino Non ci riesco Sono stupido Quanto pare Non ho manualità Sono un orangutangu Vai parare No come un orangutangu Ma come si taglia Ma come si taglia Sì Vai giù Sì Anna è forte quando ci si mette C'è ribellato Va bene va bene Brava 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 Grazie Grazie Tutti molto bravi Tutti Tutti Trenne strecato che ha zero punti Tutto ora Ma che vergogna Ma come è possibile Sono invisibili Ok Non è che schifo Eh ma che pazzesco Eh mamma mia Eh ma non ti vergogni Ma che potenza è Adesso faccio cose brutte Mappa nuova Potrebbe riservare sorprese Per qualcuno di noi Che per ora ha perso E basta No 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 mi sto tenendo Allora questa qui Si accendono le ventole Partiamo in alto Quindi ho svenuto strecato Però nel dubbio No Mi acchiappo Acchiappiamoci Acchiappiamoci amici No Anna è andata di brutto Sono viva Dai brava Togliti da lì Oh che bello Io pure Io non cazzo Che bello Vattiraci giù Eh io sono immortale Adesso Eccovi Occhio Adesso ho pisto strecato Lo spaico di brutto Dai Oh Sgovaniamolo No ma non sgovaniamolo Ok sono svenuti Vai Spingine uno No mi ha svenuto Svenuto Strecato ti giuro Ti sfondo Se non ti Pesto Adesso Vieni qua Oh mio figlio Oh eccolo Eccolo No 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 Eccolo No le ventole Le ventole Pista strecato Aggrappati Aggrappati Mi sono aggrappata Strecato maledetto Vola su Vola su schifoso Mi aggrappo la tua faccia Mi aggrappo io Ti tiro le orecchie Ti tiro maledetto E ti prendo a pugni Guarda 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 Ti prendo a pugni Ciao Testa Strei maledetto Vai giù Hai rotto le balle Strei Non puoi farlo vincere Non puoi farlo vincere Vieni qua Vieni qua No Maledetto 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 Vai giù Ma come fai a nuotare Dell'aria Vai giù maledetto No no È svenuto È svenuto È svenuto il pirata Sono rinvenuto No come Mi aggrappo il paledetto Mi l'ha tolto Su casa Strecato Ma quell'uncino è potente L'uncino è troppo potente You lost Meritavo la vittoria No Non ti meritavi niente Non ti meritavi E infatti hai perso Voi invece che siete a casa Vi meritate una live speciale E quindi stasera alle 19 Venite sul sito Viola Link in descrizione Nel primo commento Per assistere a live L'hanno a bugia Sì Ci mancherò Mi raccomando Non qui su YouTube Non fate i birboni E adesso Strecato sei pronto a perdere un altro round? Sassu Pioggia di piselli Satticcioni Piadina cosa fai? No ho preso il viustel Andate Mi è andato È andato Stavo buttando su È caduto Preda delle sue stesse tentazioni Aiuto Ma ho preso Adesso cadiamo tutti Aiuto ho preso un pisello In faccia Sono svenuto Strecato Cadi maledetto Cadi tu Cadi tu Cadi tu Eccolo No Mi stava morendo Che fortuna del principiante Anna non morire Non morire No non voglio Non voglio Ok Mamma mia Sono tutti Sto bene Sto bene Sto bene Sto bene No No tu cadi Spingi No Strei Hai rotto le balle Se in tre volte che devi cadere Non cadi Maledetto Non mi merito di cadere Cadi Cadi tu Anna tiramelo giù Sto infame Guarda che non cade Guarda che non cade mai Ho fagato un gioco Oddio Cadi Anna penditi Perfetto Succa Strei Strei Attaccati al trap Strei sei un mostro lavandini Sei un mostro lavandini Che schifo Che rumore Che rumore Del water Proprio Fai proprio il rumore del water No non so con più Del succhio del water Fai il rumore Oh guarda All'altro Ok questo è serio Qua cade dal ring Hai perso Va bene Ok sono un boxer Di livello professionale Ok allora pistiamo Piadina adesso ti pisto a te No Dai no Non voglio morire Pistiamo piadina No ci sono vado Il bello Ma come un colpo ti ha buttato giù Ah io non so dare le testate Non so Sono vado a pestare Casi Come si dà la testa Strei Strei Non mi devi toccare Maledetto Io tocco tutti Allora lo buttiamo di fuori Grazie piadina No ovviamente Proviamoci meglio perché Oh la smettete di darmi le testate a me però Ma che io sto sempre per terra Allora Strei Hai rotto le palle Ok Stai dando fastidio No avete rotto voi Sta sgambiando di brutto Strei hai dato fastidio adesso eh Dobbiamo farti svenire Ma sei rotto E prendilo Però non mi toccare Piedina ma lo metto Scusa Dai Portalo giù Buttalo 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 ti dico Non vuole E' una cosa che non si può tentire Non respiro più Non resisto Non siamo su No Cosa ha fatto Lo vediamo Lo vediamo Piedina Piedina lo dobbiamo buttare fuori Adesso Vai prendilo con tutta la tua forza Non cade E' una macchina da guerra Non mi pista Il personaggio si è ammosciato Non so cosa è successo Ma non a me No scusa scusa Il baffo No scusa Non ce la sto facendo più No amici Allora non si può vivere Stai rotto le palle Vuoi andare fuori No Deve andare fuori No amici Aiutami Oddio non ce la sto facendo più ragazzi Questo gioco è faticosissimo però Spiggilo Spiggilo Dai Portalo giù No No Mi dico Non fai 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 Oh peggio dell'erba cattiva L'ortica Mamma mia Cioè mamma mia Piedi guarda Ti faccio vincere Perché guarda sei stato bravo A buttarlo giù Grazie Veramente ti ringrazio Ma scherzi Sei un grande Ti voglio bene Cioè ho fatto Una sudata Non fai più con voi Cioè ti giuro Una sudata Per non far vincere Questa ortica Maledetta Che veramente Ci aggrava pure i muri Capito Mamma mia È stato difficilissimo Adesso sono illuminato Di caramelle rosa Io una cosa terribile Ok Ok Oh strecato Bisogna buttarlo giù Bisogna buttarlo giù subito No Bene Stati giù tutti Ci penso io Allora strecato Non vincere Perché ti giuro No Deve cadere pianino Ok c'è Anna Strecato giù Subito Non giochi più Non giochi più Non giochi più Non giochi più Scendi subito Non voglio prendere Anna Ok No allora Questo Non puoi Perché devi rovinare Il divertimento degli altri No Io voglio divertirmi Perché Perché noi ci stiamo Tanto divertendo Ma lui non ha mai vinto È giusto così Fa ridere che non ha mai vinto E lui deve rovinare Il nostro divertimento Vincendo Scusa Una Una me la chiedo No perché se ne vinci una Tu hai comunque perso Però noi non ci divertiamo più Eh Eh ma se che ti diverti No non mi diverto più Lo so io se mi diverto Scusa Tanti che qua si spacca tutto No qualcuno mi salvi Sono appeso Vi prego salvate Aspetta che ho visto Mi ha già puntato È caduto da solo Perfetto No allora però No risalgo No sono caduto io Ma guarda che No non riesco Ti prendo No non ti ho preso Cioè sei proprio un infame Anche Pianchina è morto Guarda che schifo Oh stre Non ci provare a vincere Vai giù subito Anna prendilo a pugni in testa Ti prego Perché stre Vai giù Già Stres Succa Succa No Ah che goduria A te state nel muso Quello ti meriti La stessa volta è giocato in tre Vale detto Però aspetta Guarda che è andata recuperato È lì con te Non mi interessa L'importante è far finire Il bucoso Strega un zero partite vinte Adesso fatemelo buttare giù a me Perché vi giuro C'ho una cattiveria addosso Ancora Anna Anna Ma guarda che infame No Anna non Piadina Chi salvo Chi salvo io Chi prego Allora prendiamo la pugni Piadina subito Perché questo ha rotto Dopo le palle Le mie ali da pollo Ce le sbatto in faccia Di ben ritrovarmi però Vieni qua perché ti sbattiamo Vieni qua Ti sbattiamo come un uovo Vieni Non mi prendi Ha giusto l'antenna Scazziamogli l'antenna Così Guarda l'ho tutta barbicato Come si Aspetta A te state A te state Funziona sempre No Tu non tocchi niente Ma a me mi cade il capello A caso Te lo prendo io se vuoi No non importa Dai lo voglio io il capello tuo Piuttosto buttiamo giù Questo infame Ti prego Prendo piadina Ok è caduto Spingi Prendilo Premalo a me No scusa No No Piadina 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 Pistagli la testa Pistagli la testa Lo pisto Li posso di brutto Bravo è caduto Adesso lo prendo Lo butto Ti aiuto Piadina tu Fermo eh Tu fermo Piadina tu fermo Ma è come un graffio Però io devo fermo No è intenibile È tipo È intenibile È un toro indomabile È un toro che vuole cavalcare le vacche Aspetta Non riesco a buttarlo Piadina pistagli la testa Ma mi sta pissando lui Ma è fortuna È svenuto da solo È svenuto perché ha avuto troppe energie Niente è tornato di lì No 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 È infilaccabile Non si ferma Allora Stray stiamo facendo fatica Vuoi morire per favore No Dovete morire voi tutti Non io Ce l'ho Ce l'ho Lion Buttalo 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 Non ci riesco Buttalo Buttati Buttati e buttalo Buttati e buttalo No Stray hai rotto l'epa Mi sacrifico io Stray ascolta Stray stai dando fastidio Stray stai dando fastidio Stray stai dando veramente fastidio però eh No Cioè non finisce più così per colpa tua Oh il vento si rompe Ecco vaci dentro No Che trovi un power up Dai Fammi uscire le piadina No Perché ce l'hai con me sono un pollo Dai piadina aiutami non muore No ma non ci riesco ma che mamma Non è più brava di me Cioè è veramente È morta Quella è stupida No come è morta Non mi te ne vare È con la tua Non ce l'ho per i capelli Dai prendilo e buttati Dai buttati con lui a presto dai Mi ci pongo veramente un sacrificio per la patria Per la patria No davvero Oh che è un'inche... Oh Non ci mettiamo più voi due Sei un peso per il mondo Guarda E non volevi morire mai Oh Allora siamo riusciti Non siamo più vizi Nell'obiettivo del video Stregatto ha vinto zero volte Per oggi ci fermiamo Stregatto invita tutti in live stasera per favore Ne vediamo in live Solo io Solo tre Perfetto Lion out Ciao Ciao